ILO give value to our business, even to mindset of a business owner, because it set the mindset of business owner to be in a growth and also to equip business owner to always be prepared for any challenges that might happen in the future. ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าร่วมโครงการของ ILO นะคะ WeCare แล้วก็ ECOT นะคะช่วงที่เป็นโควิดก็รู้สึกว่าจะมีผลกระทบต่อตัวเราเป็นอย่างสูงพอไปเข้าโครงการ WeCare แล้วก็ ECOT เนี่ยค่ะทำให้เรารู้สึกแบบมีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกมีแรงใจมากขึ้นในการที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ค่ะI really believe that our business has become better and has grown. All of that would be a result of the thinking and the perspectives and the insights that we got from the ILO Rebuilding Better project.